Okay, one photo, please. Okay. Hi guys, welcome to another video. And apni khan etia gari sai thaka tu, that's the new Venue facelift. But exterior, interior saise koile tu doesn't look like facelift. I think ekdam notun gari ekta add kuri dia nishina ase Hyundai khan pra. So this is the facelift. Just look at the car. It doesn't look like facelift. Apni khan practical ahina saise koile tu janibo. And ekdam bhal bhal changes khan hoise. Top variant lote compare kurise koile video khan bishi thakibo, but yate ki ki features ase comparing to top variant or ki ki features nai, apni etu video saise koile jani jabo. So this will be a very interesting video. Ekdam short hobo, moi short pra apni khan ke sob share kuribole try kuribo de. So let's see the new Venue 2025. Ex showroom price starting new Venue laga ase, ex showroom 7,89,000. This is HX6T variant. Etu la ex showroom price ase 10,70,000. On road price aru booking khan karne contact number screen te ulai ase, Floyd Hyundai laga, apni khan contact kurina details khan aru janibole paribo. So that's the price. Both exterior aru interior te bishi change hoise. Exterior dimensions te etia kiman ki change hoise, moi etia apni khan ke dikhai dibo. Wheelbase previous Venue te 2500 thakise, etia 2520 wheelbase hoise. That means 20 mm pra bishi hoise. And height 48 mm pra bishi hoise. Width 30 mm pra bishi hoise. Boot space 350 thakise, etia 375 liters hoise. So that means new Venue 2025 laga dimensions etia increase bhal hoise, which means cabin space etia bhal hobo. First ekdam bhal Hyundai Venue khan pra etia upgrade kura tu ase, that is the key. Key fob sabi, ekdam stylish ase. First time moi enika dikhi ase, etu bi ekta nohoi, duita dikhi na ase key fob. And this is auto foldable ORVMs thakibo. Now I'm going to close. So iman price range te auto foldable ORVMs pabi, etu bi futuristic gari ekta ase koina etu moi janai di ase. Front profile te ami khan saise koile yate dark chrome use kurise, which looks fantastic. Ekdam bhal dikhi ase etu pra. Yate DRL thakibo, yate indicator ase, yate two beam te headlight thakibo, and this is not connected light, connected light nohoi etu. Etu khan tu top variant te thakibo, and ADAS level 2 parking sensor etu khan bi top variant te thakibo, yate nathakibo. DRL la placement tu di kena ase. And side profile te yate 15 inch la wheels ase, steel wheel thakibo. Top variant te tu 16 inch la alloy wheels thakibo. Ground clearance thakibo 195 mm, and auto foldable ORVMs thakibo with blinkers. And yate bi ekdam chrome, black chrome te yate cholai na ase. Etu pra ekdam stylish dikhi ase, bhal dikhi ase. So side profile overall saise koile tu it is ekdam bhal dikhi ase etia tu. And back side te bi yate indicator thakibo, etu reflector ase, yate bi dikhi na thakibo, skid plate, camera ase, parking sensors thakibo, charta parking sensor back side te. Yate Venue likhi na thaka tu etu ekdam glass type te di kena ase de, so that etu khan ulai na jabole karne ekdam stylish design banai ase etu, bitor te glass type nishina di kena ase. And back side te bi etu connected light nohoi, top trim te thakibo. Yate thakibo wiper, washer, defogger, high mounted stop lamp, and yate Hyundai laga logo thakibo, shark fin antenna thakibo, and roof rails etu functional ase, moi etu dhuri na hilai ase sabi. So gari sob hilai dibo pare aram pra. And yate thakibo keyless entry. So fob key ase, etu pra ekdam stylish banai dise. So that's the overall dimensions moi apni khan ke etia dikhai dise. Now let's check out the interior of new Venue 2025. Etia ami khan second row seat sai sabo. Second row seat previous Venue lote compare kurise koile ekdam improve hoise, ekdam soft bi nohoa hoi jaise etia. Apni khan city hobi aro eni highway travel khan te bi apni khan journey te bi bhal para buhi na jabole paribo. And etu single seat ase, top trim te 60-40 split thakibo. Rear te yate AC vents thakibo, charging port bi ase, mobile rakhibole karne bi jaga ase. And etia headroom sabi bishi bhal hoise, knee room bishi ase, kile mane etia seat age duita la tu scoop out hoi kena ase, olop bitor te jai na ase, etu knee room bishi pabo. So that's the second row seating comfort of new Hyundai Venue. Now I am inside the new Venue 2025 and just look at the dashboard. First attraction tu ase dashboard. Dashboard bhal thakise koile gari chola manu bi ekdam khushi ekta pai. Etia dashboard bishi change kuri dise. Dual tone color te dikhi ase yate. Even yate small touch di na thaka Venue likhi na thaka toh sabi, etu para ekdam impressive ekta kuri diye de. And aro bhal ekta thaka toh ase yate AC vents. Apni etu yate dhuri na bhal para adjust kuribole paribo. Hawa kote jabo dibo mon ase, up down side ekdam bhal para slide kuribole paribo. Charta side te bi di kena ase. And yate connected touch screen thakibo 12 inch, and yate digital instrumental cluster 12 inch, 12 inch la thakibo, which is new in the new Venue 2025. Automatic climate control ase yate, and steering wheel bi etia nutun hoise, six airbags thakibo yate. Yate small touch elements khan use kuribo, etu bishi stylish dikhe. Yate steering mounted control thakibo, tire pressure monitoring system bi ase, etu para infotainment system use kuribo. Yar right side laga para digital instrumental cluster use kuribo. Yate even mode bi ase, voice mode thakibo. Apni khan etu mobile lote connect kurise koile apni khan la call khan, music system khan sob access kuribole paribo. Yate thakibo wireless charging support kore, and different ports khan bi yate di kena ase, C type ports di kena ase, 12 volt outlet khan bi di kena ase. Sunroof. So this is 1.2 liter Kappa MPI engine ase, 82 horsepower produce kore, and driver boha toh ekdam commanding position ase, and seat height adjuster bi ase, jodi apni lage koile toh aro height increase kurina cholabole paribo. Headroom bi bishi improve hoise etia, age previous version Venue lote compare kurise koile, and 360 degree camera nai hoile bi apni etu press kurise koile apni etu dikhibo. So parking sensor karne tahan tinta view di kena ase, ekdam wide view, etu back view karne ase, and etu niche karne ase. So camera quality bishi improve hoise etia. Door panel te yate different power windows la controls khan thakibo, child lock khan bi ase, auto foldable ORVMs thakibo yate, push start button ase, traction control thakibo, etu headlight leveler, steering tilt kuribole paribo, driver seat height adjuster bi yate ase, and fully bucket type seat ase. Previous logote compare kurise koile tu bucket type seat kuri dise, and yate bi ekdam bucket type seat ase, and seat la cushioning previous Venue logote compare kurise koile tu etia bishi improve hoise. So that's the new look of Hyundai Venue 2025. Gari kina time te ami khan cabin space sai, cabin space tu ekdam spacious ase, moi dikhai dise. But again, another practical ami khan ki sai kuise koile tu saman khan rakhibole karne gari te space jaga khan ase na nai. To moi etia apni khan ke etu new Venue laga dikhai dibo. Door panel te yate bottle rakhibole space ase, yate bi space ase, and sun blind. Both door te same thakibo, and yate mobile rakhibole karne bi yate space di kena ase. Driver side te bi same, yate bi saman rakhibole jaga ase, yate bi jaga di kena ase. And bitor te jaise koile yate armrest ase, two cup holders ase, yate bi saman rakhibole karne space di kena ase. Yate glove box thakibo, yate bi saman rakhibo paribo, yate wireless charging karne ase. Cabin bi spacious ase, and even apni choto moto saman khan rakhibole karne bi etia jaga bishi thaka tu etu bi moi apni khan ke share kuri dise about the new Venue 2025. HX6D laga share kuri dise. Apni jodi top trim loise koile tate ki ki pabo aru yate ki nai koise koile cruise control yate nathakibo, and ADAS level 2 laga yate button ekta thake de steering te, etu nai, and yate thakibo modes, drive modes alag alag ase, tinta thakibo. Etu laga button bi yate thake, etu yate nai. And Blue Link, etu Blue Link bi yate nai, top trim te thakibo. So those are the missing things. 6D loise koile etu khan napabo koina etu moi apni khan ke share kuri di ase. Zero down payment para bi apni khan lobole paribo de. And minimum down payment 10% to 15% ase. Normally ami khan la KYC lagibo, aru apni ki job kore etu la documents ekta duita lagibo, etu he ase. And apni khan jodi exchange kurina lobole mon ase koile etu bi paribo. Exchange purana gari anibi, dibi, value kiman hobo yate minus kurina apni khan etu Venue tu lobole paribo. But for that apni khan la gari tu proper documents up to date thakibole lagibo, and apni khan showroom te lui kena anibole lagibo. Takhan para sai kena valuation kura piche te final decision tu amount kiman hobo etu apni khan ke share kuribole paribo. Kunba apni khan nubuja ase koile tu you can call or visit Floyd Hyundai showroom, Dimapur. So that's all with the video. Thank you so much.